Mathias Adoi, e ak nguu tia el techall e kulengit e kusus er a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau. Dirrek el Bilung, me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau. Dirrek el chetengakl el President Tommy Remengesau Junior, me a Vice President Arnold Oilouch, me a Chief Justice Arthur Ngiraklsong, me a dirrek el President er a Senate el Hokkons Baules, me a Speaker Anastacio, a rokui el chedal Olbiil er a Kelulau. A rokui el governors er a 16 el state, me tirke el rokui el speakers er aika el rokui el beluu er a Belau. Me a ungil tutau el eko er kemiu, e kmal ungil a renguk el Sadoi el mermang a tuobed el ngiltetir tirka el team er a Red Cross, el me Sadoi el ng ka medengei el uase tia el Red Cross a kemiu a bebil er a rulemuchel er tia el ureor, e se er a domuchel er ngii ng mle kora ua el kangtang, mle kora ua el beot a teletelel a ureor, e ng di chelechang a Red Cross a chelecha el sils a bla bo dorurt er ngii el ousbech a ikel dedu el uaseng International Minimum Standards. Ng diak di dousbech a llach er Belau, kede dirrek el ousbech a ikel llach er aikeikid el international organizations el ikel dirrek el tuobed er a Geneva, el dirrek el omecheliu a meklou el chad el ua Red Cross er a beluulechad el rokir. A da, ng soak el dirrek el mo introduce tirka el tir a oureor e Sadoi el ng a ureor er a Red Cross a mla mengodech, kmal klou el mla mengodech, el ua ikel kulekoi el uaseng mla mo ultuil er a betok el llach el diak di llach er Belau, me a di aika el llechul a Red Cross er a beluulechad e kede oltirakl. E kirel ngar er ngii. Me ng chelechang e ng soak el mo introduce er tirke el tir a Branch Development Team, el ngar er ngii a ngka kid el Brandon Patrice, ngka kid el kekerei el chad el. Ngka el Brandon Patrice a di tilobed er a college er chelecha el rak, e mla lmuut el mei er Belau me ng soak el dirrek el lochotii el uaseng ta er a kekerei el chad el mla me lmuut el mei er a Belau el mla nguu a skulel e olengeseu er a beluu er a Belau el okiu a Red Cross. A dirrek el kede kmal ngeltengat el ngar er ngii a dirrek el kemiu a kmal mla rongesii, me mesaod a betok el tekoi er a buai, me a dirrek el tekoi er a health. El dirrek el ngkang a Miss Aline Andrew, e ke dirrek el kmal ngeltengat el mo sebechel el mei on board, el ngii a dirrek el mo Assistant Branch Development Officer. Dirrek el Sadoi, dirrek el tia el Red Cross a by International Minimum Standards, e ng kirel ngar er ngii a finance officer. Ngike el finance officer a dirrek el ua ikel dolekoi el uasei mla mo ngar er ngii a babier me a llechul, tia el Red Cross er chelecha el sils a mla mekedmokl a ikel dedu el uasei finance manuals er ngii. Ng a ikel molekoi el uasei a udoud a belsiseb, me a teletelel a udoud a record, me a ikel rokui el donation, aikei a okiu a ikel dedu el uasei International Minimum Standards, el sebechir el audit. E a de audit e ng okiu a audit er tirka el tir a CPA. El ua ika kid el audit a government, me a lechub e ng audit a kombalii. Me ng ngar er ngii a Miss Cindy Fritz, Cindy Bai Fritz, ngka kid a ke dirrek el kmal ngeltengat el mla me on board er chelecha el tia el mlo merek el buil. Dirrek el ngar er ngii a ta er a kekerei el chad el ngkang a dirrek el kom mla rongesii el mla mo, dirrek el mla me tuobed el mlo ko betok el ureor er a Red Cross, el melisiich er a beluu. E ng ngar sei kid el domekedong er ngii el uasei People's Empowerment Program. Tiang a ngar er ngii a Mister Calvin Johannes, e kom dirrek el mla rongesii el mla mo, dirrek el mla me betok el tuobed el mengedecheduch el. E dirrek el ngar er ngii a sel obis er a disaster management. El ngar er ngii a Mister Wayne Wong. Ngka kid el dechor er a bita er ngak. E kid a medengei el uasei tia kid el tekoi er a disaster a ta er a klou el ureor el Red Cross me a kabelment er a beluu er a Belau, obis er a NEMO, a mengetmokl e ng kede mla mes a ikel meklou el telemall el me dubech er a beluad, e kede kmal ousbech er a uaisei kid el tekoi er a ureor er a disaster management. Tirka kid a ngar er ngii a dirrek el mlo diak el sebechel el mei, a kubes, a mla obes. Ngar er ngii a dirrek el ta er a kekerei el Ekebil, ngkang a ngklel a Mumai Ngemaes, ngka kid el dengchokl er a Tebitang. Ngkang a Information Dissemination Officer. E a tirkang e Sadoi a oumesingd er tir a di udoud er a grant. Aike el ngeso el ngar er a ikrel a international grant el ngar er a ikrel Belau el me soiseb er Belau. A di ta el udoud er a udoud er aike el ngii a udoud el de ngar er ngii a fundraising er a beluu er Belau. A beluu er Belau, me a lechub e tirke el donors el, aike el kombalii er Belau el donate a udoud el mo er Belau. Aikid a mo udoud el tuobed er sel omdoud er a executive director. Executive director a komeng a Maireng Sengebau, e ngkang a ngar er a klou el meeting er a Fiji er chelechang. Me ngii a udoud, mo udoud er aika kid el udoud el kid a di fundraise er a beluu er Belau. A dirrek el mo udoud er aika el udoud el de fundraise er Belau a ngar er ngii a Cindy Fritz, ngike el finance officer, me ngike el dirrek el Martha Techitong, ngike el office manager. E merekong a dirrek el udoud er aike el ngii a udoud er a local revenue, aike el udoud er Belau, a dirrek el tirka kid el branch officer. E a most er tirka el dirrek el di oureor e Sadoi er chelecha el sils a di dedu el uase te udoud er aike el ngeso el ngar er a ikrel Belau el mei. E aike diak el sebeched el olab el mekerang. Ng kmal di mo omdoud er tirke kid el, me aike el program el tir a loruul e ng require a Red Cross International. E a ta er a dirrek el, ta er a tekoi el dirrek el soak el ouchais er ngii el mle er kid e Sadoi, a Red Cross a okiu a llechul a beluulechad, e ng require el ngar er ngii a youth, sel dedu el uase ng youth council er ngii. Me ngka kid a Mister JB Victorino. JB Victorino ngkai a vice president er a youth. E ngike el president er ngii a ngka kid el Aben Noah. E ng dirrek el require el ngar er ngii a youth, a beluulechad a mla mo oumera, okiu sel tekoi el uase a re youth, tirkei a chimad, e dirrek el tirkei a mo klisiched el rokui el chelechad el mo er medad e. Me sei kid a ua el kora lousbech er ngii a Red Cross, e mla mo require er sei kid. A dal uaisei kid e di knguu tia kid el techall e Sadoi, e kluut el ouchais el uase tia el Red Cross, sel duldengellii a rechad er Belau er a ngar er a mong, er a lomuchel, sel lomuchel er a 1997. Ak medengei el uase ngike el mle kot el president er ngii a chairman a ngka kid el Mister Abel Suzuki, me kede mereng a rokui el sulir tirke el tir a ulemuchel er tia el Red Cross, el chelecha el sils e ng tia kid el kom omes er ngii, te di mekekerei el chad a ngar er a bita er kid el oba tia el ureor er chelecha el sils me ng kmal dmeu a rengud el mesa a Red Cross er kid el mla merael el meleketek el mo mesisiich, tirke el rokui el oureor er ngii e Sadoi a sebeched el uasei, tirka el mekekerei el chad el sechal me redil, tirka a ulsemuul. Ng diak el tirka a oketa di mla tuobed er a skuul, e di mla merutech a meklou el ureor er a buai, me ng dirrek el kmal smiich a renguk el part er tia el Red Cross, el dirrek el obengkem, el obengterir a rechad er a beluu er a Belau el uasei, a Red Cross a sebeched el uasei ng omekesang. E melias el me tuobed el mei er a buai, el olecholt er tia el urerel e ng tia el Red Cross a klokled a rechad er a Belau el rokui, me a uchul e kede aki me tuobed er tiang a olecholt el uasei ng bo lsebeched el kid el rokui el mo er ngii a chimad er tia el Red Cross. Ak kuk di nguu el mo er sei kid e, Sadoi, e kulengit el uasei el kuk ngar er ngii a soam el melekoi er a uchei er a kulemesumech er tirka kid el staff er kid me bo lsebechir el merael el kuk mo meruul a ikel ureor e ngar er ngii a Aline me a Brandon a mo kiei me kede kuk ngar er a talk show, e. Ng diak, kmal mesulang chairman, a rechad er a Red Cross er a uriul er a 20 el rak, e kom medengei el uasei ng ngar er ngii a blekrir tirka el mekekerei el chad. Le siukang er a Belau el mekekerei el chad a ngar er ngii a cheldebechel er tir el meluut er a ureor el beluu. Uaisei. After 20 some years, e kede ko el mo recognize el kmo meklou a ultuterir tirka el. Me kom kmal mesulang me a lmuut el olekiis a ikal siukang er kid e mo oltirakl. Uaisei. Oi, congratulations el mei er kemiu. Mesulang. Okay, me a di do, sel merael e Sadoi, tirka el staff me bo loruul a ureor, e ng di Aline me a Brandon a kiei e kede melemolem er tia el talk show er kid, e. Okay. Okay. Meikan. Sadoi me dorecher er kid el er tia el talk show er kid e bo kuuchais er a rechad er a beluu, el uasei a ngar er a board er a Red Cross er chelecha el sils a ngar er ngii a Kambes Ongerung Kesolei, ngka ngii a vice chair. E dirrek el ngar er ngii a Mary Ann Delmel, el ngkang a oureor er a obis er a rubekul Belau, ngka a secretary e treasurer er a board. E dirrek el ngar er ngii a former director, aika kid el Bureau of Education, el ngka kid el Mister Emery Wenty. Dirrek el ngar er ngii a Mister Richard Ngiraked, ngka oureor er a obis er a tax, el dirrek el board member. Dirrek el ngar er ngii a chetengakl el delegate er a beluu er a Ngerchelong, el ngkang a delegate Saitske, el ngkang a dirrek el member. Dirrek el ngar er ngii a Margie Bechab, el oureor er a obis er a FIB, ngkang a dirrek el member. Dirrek el ngar er ngii a Jacqueline Niro, ngkang a oureor er a kombalii er a Surangel and Sons, dirrek el member. Dirrek el ngar er ngii a Moses Yob, el ngkang a dirrek el member. Tirka kid el board member e Sado a dirrek el kuuchais el uaseng, kemam a require el mektebechii a, mektubech aika kid el llechul tia el Red Cross, me ng a uchul e chelecha el sils a ki me ouchais er kemiu a sei a ngar er ngii sei kid el meeting el ke mle announce er ngii el uaseng mo ngar er ngii aika kid el branch, aike el branch council el a lechub e ng board el mo er ngii, le aika kid el board a kirel el mo er ngii e mengilt a rechad er aika el bek el beluu er a Babeldaob el mei er Oreor el mo lmuut er a Eouldaob me aike el beluu er a mekekerei el beluu er a Southwest, e. E ng mo sebeched el toketekii a cherrungel el dedu el uaseng representation. Ng kirel tia el Red Cross el diak el di bo el kemam el chad er a Imeliik a oba klisiich me a lechub e kemam a mui el chad er tia el Red Cross. Ng kired el merkii me ng mo berk el mo er a rokui el chad. Ka me Sado e kuk bo kiul el mo mesaod a bebil er a ikel tekoi el ngii a dirrek el ua el meklou a ultutelel el mla mekedmokl er sei kid er a 20 el rak el mei er chelechang e. Me a kot e ng uaisei el bla ktelil el uase tirka kid a sei kid el Youth Council, se ng kora el tang el kora kekerei el tekoi er a uldesued e Sadoi, e ng di kausel melekoi el uase a siukang er Belau a ngar er ngii a chelechad er a remekekerei el chad. E kede kora bai mlo democracy e kora mo choitii, aki bai mlo er a meklou el meeting er a Geneva, te kmo el uase ng diak. A chad er a remekekerei el chad a kiriu el mo require kemiu el rokui el Red Cross er a beluulechad el rokui, a kiriu el mo mekdubech a ikel chad er a remekekerei el chad el mo er a chelsel tia el Red Cross, aika el Red Cross er kemiu er aika el bek el beluu. E mo require e Sadoi el ikel meeting, me ngak a mo er a meeting er a Geneva er chelecha el mei el December. Ak require el obang ngike el leader er aika kid el youth council el mo er sei kid. Rokui el president er a Red Cross. Di ta el Belau a uase chairman. Aika el bek el beluu er a beluulechad a di uase president. Rokui el president er a Red Cross, sel lebo er a meeting er a Geneva, e te require el obengterir tir ngike el youth leader er a belurir. Me ng sei a ochotii a ultutelel tia kid el chelechad er a youth e. A le tia beluulechad e Sadoi el mla mo melekoi er tia el ngii a mle siukang er Belau e kede bai mla choitii. E a beluulechad a bai mla mo oltirakl er kid. A ta er a ikel ngii a dedu el uaseng achievement e Sadoi er a tia el early warning systems er a ikel beluu el ngii a kmal miltemall er a typhoon Bopha me a Haiyan. E se er a lemetemall a ikel beluu e Sadoi e ng mle kot el mo diak a dengki. Se er a bo lak a dengki e a rechad a mlo diak lodengei el uaseng ng mlo diak el sebechir el kaudengua, me a mlo diak el sebechir el orrenges a radio, el kauchais er a teletelel a tautediu er a klou el kaisechemerungel el kerior el mla dubech e. Me er a sei a uriul a Red Cross a mla dirrek el okiu a grant er a Italy. A beluu er a Italy a milskid a grant el mo remuul aika kid el dulu el uaseng Early warning system. Aika el kambalang e sadoi el dousbech aika el tank er a gas. Aika a te bai mle uasei, kemiu a bai di mla irechar e kom bai mle medengelii tia el tekoi, e di mle kemiu el bai dilib aika el usbechelel aika el tank er a gas. E tia kid a uchul ng te dilu el uasei aki mo ousbech aika el uasei sel bo lemad a dengki, me a bo lak a dengua, e tia kid el, aika kid el kambalang el ousbech a kid el tank a sebechel di oureor. Me chelecha ki mla remuul aika kid el a beluu er a Ngcheangel a mla meruul sei kid el early warning system el ngar er a chelsel. Dirrek el beluu er a Ngaraard, me ng dirrek el mla meruul sei kid el early warning system el kambalang er ngii. A ta er a dirrek el ikel dedu el uasei ng meklou el tekoi el mla mekedmokl e sadoi a tia kid el dedu el uasei ng People's Empowerment Program. Kom mla rongesii el dirrek el betok a program er a rasio el mla me tuobed, me a lorael er aika el beluu e sadoi a ngar er a uchei er ngii a beluulechad a chedecheduch el uasei a redil er a ikel oumesingd el beluu er a beluulechad a blechoel mechoit. Me te blechoel, tir a blechoel ua lebo el blechoel metemall sel lebo el ngar er ngii a meklou el kerreor. Me te milskid a grant a UN el ngar er a over a 400,000 el grant el doba el oureor el melisiich er a uaisei kid el tekoi. Engdi kid a ungil medengei e sadoi el uasei a ngelecha di ta el beluu er a Belau a bai redil a kot el tir a kot el mesisiich, le tirka a olab a rokui el cheldechedechal a bek el kebliil me a blai. E tirka kid a omeskid a cheldecheduch a rubak e oldurech er kid me kede mo er a bai el ko kede merreder. Me ng di ng kuk okiu a llechul a beluulechad e te milekoi el uasei ng somam el mesang a Belau el uasei ng kede merael el melisiich er a rechad el ngar er a chelsel, me aki mla odekial el uasei ng diak el di redil. Me a rechad er a chelsel a beluulechad me a redil el okiu sei kid el program, kom orrenges er ngii, le sel program a melemolem er chelecha el rak el mo next year, el okiu sei kid el funding er aika kid el UN. Ta er a kmal klou el, e a tia uchul e ng dirrek el mlo sebechel el mengai e sadoi, te mlo omes el uasei a Red Cross a mla mekedmokl el ua ikel kulekoi el uasei a bla bechir tirka el oureor el oltirakl a international minimum standards, a ikel llechul aika kid el international organizations er a beluulechad. E ng mla mo sebechir a UN el meskid a udoud a rechad er a Red Cross el uasei kom mla mo sebechemiu. Kom mla mo capable el sebechemiu el oungerachel a udoud, e ng diak el sebech a rengud el uasei kemiu kele lak mo ungil otaut aika el udoud, me a lechub el kora ng mo aika el udoud el diak a ungil record er ngii. Sei a ta er a kmal klou el chetengakl, e klou el ta er a ureor el mla, a diak el di el kid er Belau, ng UN a mla mesang el uasei ng a Red Cross er Belau a mla meleketek el mo sebechel a ua ika kid el ureor. A dirrek el ta er a kmal klou el mla mekedmokl e sadoi a ikel dedu el uasei ng Response Disaster Action Team. Aika el 16 el state er a beluu er a Belau a Red Cross a lobengkel a NEMO a mla train er tirke el dedu el uasei te RDAT team. El sel bo el ngar er ngii a rokui el kerreor el dubech er a chelsel aika el state e sadoi, e ng diak mo ngii er a rechad el ngar er a Oreor el ekong. Me a lechub e ng diak mo ngii er a el uasei sel bo lak a eolt, e a rechad el eko er a ikel belumiu. Ng di sebechel sel ledubech a kerreor er se aike el bek, aika el bek el 16 states, e tirke kid el team el bla de train er tir. A Red Cross a mla train er tir el RDAT team, tirke a mekerokl el mo tmaut el meruul a olengeseu er a rechad, e merekong e mengiil er aika kid el tia el klou el ngeso el ngar er a chelsel a beluu er a Oreor me a bebil er a beluu el mo er tir, e. Sel ta er a tekoi el dirrek el douchais er ngii, ke mlo dulii e sadoi el uasei kede osiik er a ta er a basio el chutem el mo dechor a kmal dmeu a renguk el ouchais e sadoi el uasei ng ngar er ngii a donor el mla melekoi el mei er a Red Cross er Belau el uasei aki kldmokl el omeskemiu a value el up to 3 million dollar el omekedechor a building er a Red Cross er Belau. Le te dirrek el mla mesa el uasei a Red Cross er Belau a mla mo sebechel el oureor el meruul a ua ika kid el ureor, el olengeseu er a beluu er a Belau me a rechad er a beluu er a Belau. E ngeltengat e Sadoil e a rechad er a board a mlo meet er a rechad er a board er a PPLA er chelecha el buil. E kmal dmeu a renguk el ouchais el uasei a rechad er a PPLA a kmal mui el support er tia el tekoi, e solang e a kemam a lilechesii a babier el mo er aika el rokui el state, e ng di beluu er a Irrai a mle mui el odersii a techall el mei er a Red Cross el uasei mnguu a obis er a Red Cross el mekedecherur a beluu er a Irrai. Me chelecha el sils e ng kmal dmeu a renguk el uasei a ureor er chelechang er a sel omes er sel chutem e kmal mo mengedmokl er ngii el uasei ng kmal mo er isei kid a mla omuchel er a rechad er a obis er a PPLA, me a dirrek el obis er a Red Cross a mla kudmeklii sel dedu el uasei ng ua le design er tia kid el building el mo er sei. Ng kmal kora ungil a renguk el mesa sei kid el cheldecheduch, e oureng el uasei ng sebechel a di next year e Sadoi, e kid a mo omes er a ureor el mo dmaut. Me ng aika kid a bebil er a tekoi el a Sadoi a ng soak el di mo ita bebil er a taem el kora mo ouchais el uasei ng tia el Red Cross a mla kudmeklii a sel dedu el uasei ng strategic plan er ngii. Ng require el rokui el Red Cross er a beluulechad a ngar er ngii a strategic plan er ngii. Ng dmeu a renguk el ouchais el uasei se er a 2018, e kede kudmeklii a 5 years strategic plan el tia kid el. Me a kulengit el uasei a ngar er ngii a re members me a di chad er a beluu el dirrek el sorir tia el copy er tia el strategic plan, e tia me a klou a ultutelel. Le tia kid a ua el sumeng el uasei kede mekerang a doureor er a Red Cross er chelecha el sils el lorurt er ngii. Me ng di teblo el tekoi a kmal ikel ua el ngar er a chelsel tia el strategic plan e Sadoi. A goal number one a sei, kede mo melisiich er tia el chelechad er a Palau Red Cross Society. Kired el smisichii tia el Red Cross Society, e Sadoi, me ng diak el meses ubuu, e a leko ng olengeseu er a rechad. Me aike kid el bla kusaod el me lmuut er chelechang e Sadoi, aikei a ureor el mla rullii tia el Red Cross el mo mesisiich, me ng sebechel el olengeseu er kid a rechad er Belau a lebo el ngar er ngii a kora klou el kerior el mei er a beluulechad. E a sei kid a ongerung, a uasei, kede mo enhance a community resilience. Kede mo melalem er sel ngii a ua el klisichel a beluu el sebechel el otekau a kerior a lebo er ngii. Oi, a kerior a diak el sebeched el uasei ng diak lemei. Ng di ng sebeched el uasei sel lebo er ngii a kerior, e bo lemerek a kerior, e a rechad er a beluu a sebechir el tokakl a chimorir e Sadoi el telkib el sebechir el kudmokl a klengar er tir me a klechad er tir a ikel beluu el ngar er ngii el telemall. E ngak a kmal dmeu a renguk el omes el uasei aika kid el ua, aika kid el bla dolekoi el uasei early warning systems, me aika kid el tekoi er a RDAT team, me aika kid el People's Empowerment Program el Red Cross a meruul. Aika a doruul el melisiich er a beluu. Sei kid a ta er a ikel ngii a ngar sel. El a Sadoi a ksoak el limuul el mo er sel uasei, ta er a ikel ngii a klou el tekoi el uchul a ki ngar tiang a kired el ngokiu a constitution er a Red Cross er chelechang. Sel constitution el kid a mle sengkio er ngii el nguu er se er a 2015. Se a uasei ng kirel mo ngar er ngii a branch er a tia el Red Cross. Me kemam a omes er ngii e Sadoi el uasei, a mo sebechel mo er ngii a branch el ngar er ngii a two el branch. Ngar er ngii a branch el mo ngar er ngii er a sel kiukl me a desbedall el uldimukl er a Ngcheangel a mo sebeched el uasei ng mo branch, a branch one. E sei kid el Oreor me aika kid el Beliliou me a Ngeaur me a Southwest, aike mo dmak e mo branch two. Aikang a uchul kede meruul a isei kid e Sadoi a sei me ng A rechad el ngar er a chelsel tia el Belau el rokui a sebechir el mo soiseb er tia el chelechad er a Red Cross. Le bebil er a taem kede obes el uasei ng di mo kora di kid el ngar tia el chelsel a beluu er Oreor, a ua de kora mo oba betok el omesodel a tekoi me a orretel a tekoi, e kuk obes er tirka el ngar er a ikrel a beluu er Oreor, e. Me sei kid a ta er a uchul e ng mo er ngii a branch. A dirrek el aika kid el ureor er a Red Cross, a betok er ngii a dousbech er a rechad. Sei a klisichel tia el Red Cross e Sado a ng kired el ousbech er a rechad er a beluu. Ng di ua ureor el beluu. Ng diak el sebechem el uasei ng ngar er ngii a ureor el beluu e lak a rechad el ekong. Me ngak a kmal, ak kmal olengit er a kid a rechad er a Belau el uasei, me de sisiich a ureor er a Red Cross. El diak, ng diak dodu el uasei kede kmal mekerang. Ak olengit er a rechad er a Belau me bo member tia el Red Cross. E ak di ouchais e Sado el uasei kid er chelecha el sils a mo mekedel a dart me a kede mo sel mo mekedel number 191st el mo member tia el Red Cross International. Kede di locha di five, kede six el beluu el ngesonges er a cheldellel a UN. Ng di UN er a beluulechad, e ng sel chad er a Red Cross. A uchul e tia el meeting er a Red Cross a ngar er ngii er a Geneva, a olechotel a klisichel me a cheldellel a Red Cross er a beluulechad. Me ak kmal el dmeu a renguk el dirrek el mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau el ulekiu sei kid el joint resolution er tir er a se er a 1997. E te ultebedii sei kid el joint resolution el mesang a deruchellel a Red Cross el uasei ng auxiliary to the government of Palau. Auxiliary to the government e Sado a sei ng ua lebo el chimal a kabelment er a Belau er a ikel rokui el ngii a tekoi er a humanitarian. A ikel rokui el sebecheklel a klechad er a rechad el ngar er a chelsel a beluu, el ikel kuk mla mo diak el, ikel okiu a tekoi er a rolel a ngeso, el okiu a bltikerreng me a klechubechub er a bebil er a beluu el mei er a beluu er a Belau. El diak lokiu a tekoi er a, diak lokiu sel channel er a government to government. Me ng aika el bek el beluu er a beluulechad a di ngar er ngii sei kid el domekedong er ngii el uasei ng humanitarian channel, e a Red Cross a mla metutk el mo oba sei kid er a chelsel a beluu er a Belau. Chelechang e Sado e ak di mo er tia kid e kuk mo olengit er a ngka kid el Alin me a Brandon, me te mo smodii sel meeting el mo er ngii er a, sel mo er ngii er a October 30. Me ak olengit er tir me ng, me le kora meskid a uldasu el uasei sei kid el meeting mo er ker e ua ngera a teletelel sei kid el meeting e kede mengiil er a rua techall el mer sei kid el meeting, e me ak nguu el meskemiu el terung me kom mesaod er ngii. Ungil tutau el mo er kemiu el rokui. Good morning to all listeners around Palau. My name is Brandon Patris, and I am part of the branch development team with Aline Andrew. And part of our roles is to accomplish the first goal of the strategic plan, and as Chairman Santi Asanuma said, is to develop branches for the headquarters here in Palau. As many of you know, there is one headquarters of Palau Red Cross here in Palau, and establishing branches would ensure a comprehensive and inclusive ownership of the Palau Red Cross. That means that all of you guys listening can be involved with Palau Red Cross and have the services that we provide, such as blood donations, reuniting family members with members of the armed services. So my goal is to make sure that you guys are included with Palau Red Cross. So how do we establish the first branch of Palau Red Cross? My first step is to bring all our members together on October 30. During this event, during the branch assembly, we're going to inform, empower, and include all the members of Palau Red Cross. I want to get everyone on the same page so that we can move forward together. The second part of this event on October 30 of the branch assembly is to get key stakeholders involved. That means getting the branch governing board elected during this event. That way, what we decide on that day, we can have these people overlook and continue the program that we started. And that is how we're gonna get this thing done. Ngar er ngii a dirrek el soam el melekoi a Alin el kirel sei kid el meeting el mo er ngii er kid er a October 30. Oi, ungil tutau again. Mister Tellames, ak kmal lmuut el omtechei er a obis me a chairman, e mereng a sulem el loia kau e ng mo sebechemam el mei me aki mechais a ureram, me aikel ngii a ureor el kedmekill, me aikel kora ngeso el kemam a ousbech a ngeso er ngii. Ak dirrek e chairman el olturk e kede mereng a sulel a Rubak el Dios. Oi. Ngii a uchul a klengar er kid, ngii a uchul a bek el klengeltengat me kede oumerang er a ngklel, e a doumerang er ngii me a tekingel e ng sobechakl aika el rengud, me ng mo klou a rengud e sebeched el melemolem a urered el medengei el uasei ng omekrael er kid el mo er aikel kired el mo er ngii. Ak dirrek el kmal oureng er a ungil tutau el mo er a rebek el orrenges er tia el talk show er kid er chelecha el tutau, me a dirrek el tirke el kuk mo er ngii a techellir el mo mesekid er a TV. Ua ikel bla ledung tir a chairman me a Brandon, ngak a Alin Andrew, te betok el chad a medengei el uasei ak mla er a Ministry of Health el kemanget el taem. E dirk 8 days a rekik el obengkel a Palau Red Cross Society. Ua ikel lolekoi a chairman, ng ungil a renguk el dirrek el teloi er tia el team el mui er a rengeasek, e betok a ideas er tir e mesisiich a bedengir el ouedikel el meruul a ureor. So, ak ngar sei kid el urerel a branch development el obengkel a Mister Patrice, ng klou a ureor el merael, e Mister Tellames el kirel aika el branch development. Aki nguu tia el techall e kmal mereng a sulir a re donors er kemam, a rebek el partners me a re members, me tirke el dersta me a dersta el chad el er a ngelsurir, me a di blechoel el support er tir el uchul me a ureor a sebechel el continue el melemolem, e ungil merael. Me ng, again, aki oureor el oltirakl er sel ngii a uchetemel a llach er a Palau Red Cross Society, ua ikel bla ledung a chairman, ng kirel el mo kdubech a branches. Sebeched el uasei aika el branches a uai a le ng uai a lerachel, ng mo rachel el mekedmokl el oureor el obengkel a Red Cross er aike el bek el telengtengil a ureor er a Red Cross. So again, a ureor el ngii a merael a mengedmokl el kirel sei kid el klou el sils er kemam el October 30, tiang a ta el Sunday from today, next week Wednesday. Tia el event a ki mo mekedong er ngii el uaseng branch assembly, e dirrek el election er a governing board, er sei kid el, aike el mo establish el branch. Me chelechang e Mister Tellames, ak di mo telkib el explain aika el branch, el uase ng kirel mo kdubech a teblong, ng mla mo terrekokl el uase ng mo mungakl el chimong a North Branch. A North Branch a nguu er a Ngcheangel e oba el me end er ngii er a Imeliik. Uaisei, Brandon? Imeliik. Sel kuk mo ngii a Central Branch a nguu a Irrai me a Oreor, e uldimukl er ngii a Beliliou me a Sonsorol me aike el Southwest Islands. Me ng oeak aike sei kid el urerel a kedmeklel a branch, e ng klou a ultutelel el dirrek el ngar er ngii a ureor el kirel a mo melilt er a remenguteling, me a lechub e ng tirke kid el mo governing boards er aika el branches. Me chelecha el lsekum kede mengedecheduch el uase ng teblo el branch a mo mukdubech, e ng ngar er ngii a mo sengkio er a teru el chairman, teru el vice president, teru el treasurer, me a redelegates el mo omtechei a each er aike el branch. Sel klou el ultutelel el dirrek el kmal somam el rullii el oeak a talk show er kid er chelecha el tutau e Mister Tellames a mo mereng a sulir tirke el chad el tir a members er a Palau Red Cross Society, el oeak tir e ng mlo sebechel soiseb a nominations. Mlo sebechir el odars a ngklir, me a lechub e ng clear tirke el lomdasu e ng sorir el mo oldubech er tir el mo chad er aika el board. Me ng aki kmal mereng a sulir a urerir el kildmeklii el on time, me a llechul me ng sebechemam el continue er a ureor el mo metechir sei kid el date er a October 30. Me ng aike el kora di mekekerei el information el meklou el ultutelel el kirel a tekoi er a branch development a uasei, ngii di el chad el mla ta el member er a Palau Red Cross Society el kesengil e ngetiu el klebesei, ngikei kid a eligible el remurt el mo er a board, me a lechub e ng nominate er a mo remurt el mo er tia el aika el governing boards. Sel sils el October 30, aki kmal mengemedaol e olengit er a rebek el mededaes el members el uase bo lsebechir el mei me el mengemam el siotai er tia el ketengel me a mekedmokl el branch assembly. E dirrek el bo lsebechir el practice er sel llemeltir el sengkio. Ng ngar er ngii a dirrek el kora ker el uase a lsekum ng kuk diak de member e kele ng diak dekong. Me ng dirrek el somam el oeak a talk show e ouchais el uase a sel October 30 e ng ngar er ngii a membership drive el mo mekedmokl el mo er tirkei kid el chad el me duum el diak el members. Sel membership drive a msa techellel a chad el diak el member me ng register. Me ng di sei kid el sils e te rullii a application er ngii, e ng register er ngii el mo member, e yes, sei kid el sils e ng sebechel dirrek el mo teloi er a rebek el members el mo sengkio er a remo chedal a board. So, again, ng kmal ungil a rengmam el mlo sebechemam el receive a nominations. Ng kora ua el bla el teluk a temam el ki mo ousbech er ngii, me ng mla er ngii a ikel kora sebekreng er kemam el uase kele bo el ngar er ngii a mo metacherbesul. Again, ng ungil a rengmam el at this point, e a ureor a continue, e merael el ngar sel ngii a ki bla plan el mo er ngii. So, again, aki kmal di mereng a saul tirkei kid el rokui el nominators, el uleldars a ngakl el Rarko Hosia. E dirrek el somam el nguu a techall e mereng a saul, even though e ng dirk merael a ureor el confirm er tirka el mo remurt, e ng dirrek el somam el nguu a techall e mereng a sulir el kora ngar er a wishful anticipation e chairman. I see. El uase te mo kongei. E, I guess e sel kora message er ngak el personally to them a uase ng diak el kired el medakt, kede understand er a rechad el mechesang, e mo ngesonges a temir. Ng di ngar er ngii a rechad el uase ng diak aki medakt. Me ng kede blo, ak blechoel soak el uasei, aika el techall a diak el forever. Me ng sebeched el mo rutechii, e a lsal mo diak a rolel, e ng kuk ngar er ngii a teletael e kede sumecheklii el mo ungil. Me ng, I guess e ng di ikei kid a soak el mo kmung el kora di mo echo a ikel kuk tekoi el ngii a kirel, el mesaod el kirel a branch development. E, thank you el mo er a bek el chad el kemam a olengeseu a, kemam a olengit a ngeso er tir, e dirrek el somam el wish a good luck el mo er tirke el rokui el candidates el mo remurt. E, we look forward to working with everyone. Sebeched el oker a ke? Sure. Sel a Linela, kom kmal se mo er ngii a ikel two branches, one a North, one a Central. Oh, I see. E sel bo de sengkio, kede mo sengkio tirke el bla nominate er tir el mo er a ikel two branches. E ng di tia el membership er chelechang a tirke kid el members a sebechir el mo vote. Ng ngar er ngii a kora kmo sel lsekum a Central a Ngcheangel el me lmuut er a Imeliik e kede di sengkio er tirke el mo chad er a board er a North el tirke el kuk di kiei er a ikei kid el area. Me tirke el kuk Central a de sengkio er tirke el chad el kiei er a ikei kid el beluu er a Irrai el mei er a Oreor el mo er a ikel beluu er a state er a Tobi. Kmal mesaul er a ungil ker e Mister Tellames. A bek el chad el register el mo member a locha ikel information el usbechall, e dirrek el mo lolia sel ngklel a state, me a lechub e ng sel beluu el ngii a soal el omtechei er ngii. Me ng se er a le nominate, e ng sebechel nominate er a chad er a ikeikid el, oh, sel nominate er a chad, e a chad a mo remurt el omtechei ikeikid el beluu. So, yes. Sel kora siasing er a sel sils el October 30, because e ng kede develop a two branches, e a room a mo blii. Te mo ileakl a rechad er a North, me a dirrek el kuk tirke el group er a Central. A ballot a mo mekedmokl el ngar er ngii a ballot er a rechad er a North, me a ballot er a rechad er a Central. Me sel mo lekoi er ngii a kmo tirke el chad el kiei er a Irrai el mei er a Oreor el mo er a ikel beluu er a Tobi. Tirke kid a kuk di sengkio er tirke el mo member er a board er a Central. Uaisei. Uaisei. Dirrek el di douchais e Sado el uasei, a Belau a kmal kekerei me a uchul kede mo mengesadel aika el branch. Ng dirrek el mo meringel a orretel aika el branch, aika mo dirrek el mo meringel aika el omengetmeklel e ng require a rolel a staffing er ngii. E me chelecha el taem a ki di melebedebek el uasei ng mo er ngii a kid el two el branch, e me ng sebechel te mengederedel a ikel branch er tir, ng di rokui el tekoi me a urerir a sebeched el ousbech er sel ngii a national office. Le sel national office a melemolem el ngar er ngii. Me ng el melemolem a domdasu el uasei ng mo sebechel el kuk mo ngar er ngii a enough a resources er a ikel branch el di tir remuul a separate el office er tir, e kede mo uasei ng mo ngar er ngii a separate el office. Sei kuk te domes er a future, e. Me a domes er ngii e ng kede kekerei el beluu, e ng di kede oltirakl er sel llechul a Red Cross el uasei ng kirel mo ngar er ngii a branch er kid. Me kede ngeltengat el kuk ngar er ngii tirka kid el teru el mekekerei el Lekebil me a kekerei el chad el dirrek el kora olengeseu er kid el oldak er tia kid el me bo sebechel mo mekedmokl er a. A lak a kora, ngar er ngii a kora ker e Sado e ng dirrek el subed a rechad er a beluu a lsekum ng aika el tekoi el bla rrenges e ng sebechir el omekedong el mei. E merekong e soak el dirrek el mo spend a bebil er a taem el mesaod er tia el fundraising el mo er ngii er a Friday. E Sado. Ng sebechir el ouchais el kmo sel assembly mo er ngii er oingerang. Oh, okay. Oingerang a temel. Uaisei. Mister Sado, e di another one el information el kirel a tirka el mo branch governing board. El a October 30, e ng mo er ngii a ongdibel, mo er ngii a sengkio, e di seikid el sils e a kekkar a sengkio a mo bo el announce. Soak el kora meketeklii el uase seikid el mokdubech a ikel teblo el branches me a board er ngii, e tirkei a mo sengkio er tirke el mo National Governing Board. Sei sel telkib el ngar er bab el blai er tir el ngar er ngii er chelechang a Mister Chairman, me tirke el group er ngii, tirke el members er a board el bla el introduce er tir. So, with that, e dirrek el kora di ouchais el uase a membership fee er ngike el chad el ngii a dirkak el bo el member er a Palau Red Cross Society, a 50 cents a mo er a chad el 24 a rekil el me er eou. E ng 50 cents. E a lsekum ke 25 a rekim el mo er bab, e ke harau er a $1. E tia a membership fee, e kede omekbeches er a bek el rak. So again, branch assembly me a branch election event a ngar er ngii er a Ngarachamayong Cultural Center, tiang a next week Wednesday el October 30. Registration a omuchel er a 8 o'clock e melemolem el throughout the morning. E kede melasem el mengesimer by at least 12 er a suelb. Me ng aki kmal oeak tia el techall, again, aki mereng a saul e olengit er a rebek el members el mo mededais e sebechir el mei. Me kim a chelim, ng dirrek el sebechel a chad el lsekum ng metacherbesul a temel e ng sebechel di me sengkio e merael. Seikid el sengkio a ta er a klou a ultutelel, me ng aki kmal olengit el uase a lsekum ng ngar er ngii a chelsengum, moutekangel di stop by el sengkio e morael. Again, tiang a diak el chelsimer a tungelel, ng open, e aki welcome er a rechad el rokui. Mesang a techellir a rechad me bo lsebechir el apply el mo member, bo lsebeched el dirrek el kaingeseu el rokui er a tia el mo melilt er a remengutel aika el branch. A dengua er a obis er kemam a 488-5780, me a lechub e ng 488-5781. Ng blechoel el kedeb a temed sel dengar er a show, ng somam el ouchais el uasei ng clear tirke el remurt el mo er aika el position a dirk merael a ureor el kirel, e ki orreched er ngii e sel rechedel el mo confirm, e ng mo tuobed er a simbung, me a dirrek el mo ouchais el oeak a radio station, so please stay tuned. Dirrek el ngar er ngii a plan er kemam el lmuut el mo er a ta er a talk show el obengkel a Ngerel Belau el 87.9, me aki dirk mengiil er a tekingir el uasei ng locha mo 3 a klok er a Monday or Tuesday of next week, e bo lsebechemam el mong, el di lmuut el mo mesterir a rechad er a beluu a techall me a lsekum ng ngar er ngii a kerrir, e de lmuut el mo ungil smaod er uchei er seikid el sils er a Wednesday el October 30. So, again, thank you. Sulang Alin, lak dobes el seikid el October Doris Adoi, e ng sebechir a rechad el mei me kede mlim a kohi, ng ngar er ngii a kora light breakfast. E dirrek el seikid el ongdibel er kid e Alin el mo lmuut er a suelb, me dirrek el ngar er ngii a kid a provide a kora mekekerei el kall er a suelb, lunch er a rechad. A dal uaisei kid e Sado e bo di ulekuk mo mesaod er sel fundraising el mo er ngii er a Friday. Ng okiu a babier, ng okiu a kengei er a obis er a president, me ng dirrek el mo obengkel a Red Cross e te mo olengit a ngeso el mo er a beluu er a Siabal. Sado a bek el beluu er a beluulechad sel bo lengar er ngii a telemall el mo er ngii, e te remuul aika kid el announcement el tir el uasei ng ua ngera a klungel a telemall el mo er aike el beluu e dirrek el post er a internet. A Siabal a ta er aike el beluu el bek el telemall er ngii, e ng diak el announce el uasei ng ousbech a ngeso er a ikrel a beluu er a Siabal. Bek el telemall, mo lmuut er aike el kmal meklou el telemall, e Siabal a kmeed el di ua beluu er a ua Merikel. Tirkang a kmal merael el beluu, me te dirrek el kora chebechobel el olengit a ngeso er a remechebuul el beluu. E ng di ng okiu sel uldasu e Sado el uasei kid me a Siabal a kmal blechoel el kaingeseu, me a president a uchul ng uasei me de bo doruul er tia el fundraising e Sadoi. A kid a medengei. A Siabal a, ng di Merikel e ng Siabal er a ngeso el mo er a beluu er a Belau. E a kumdasu e sei kid el olechotel a reng er kid el aika el telemall el mla mo er ngii a Siabal e kede okiu a Red Cross e kede fundraise el mo leko kede olengeseu er a Siabal. Me ke saika el udoud el dodurokl el mo, a last time kede uldureklii a mle 50,000, kumdasu, mle Olbiil a uldekial mo 100,000. Aika kmal mekekerei el udoud. Engdi Sado e a Siabal, a sel nguu sei te mo medengei el uasei a rechad er a Belau a mera el sechelid. Te mera el omekerreu er kid me ng te mekesau ududir e mo melasem el olengeseu er kid el di, ng diak el sel kmal bedengel a udoud, ng sel reng el tir a melebedebek er ngii el uasei kede kausechelei. E ak di melebedebek e Sado el uasei, aika el betok el kmal meklou el mekedelal a ngeso el Siabal oldars el mei er a Belau a diak el dirrek el lokol, dirrek el okiu sei kid el bleketakl el ungil deleuill er kid aika el eru el beluu er a Siabal me a Belau. E tia kid el dirrek el urerel a Red Cross me a kabelment er a beluu er a Belau el olengeseu aika el tekoi er a kerior el mo er ngii a Siabal. A dirrek el smisichii a uaisei kid el reng me a deleuill er a delongeled a kid me a beluu er a Siabal. Ak kora di nguu el mo er isei kid e Sadoi me a lsekum ng kuk ngar er ngii a kora bebil er a kerim, e ng sebechem el oker, me a lechub e ng ngar er ngii a kerir a rechad er a beluu, me a lechub e ng comment er a rechad er a beluu el sebechel a Red Cross el kuk ngmai e kmal ngosuir tia el ureor, aki kmal mui el nglachesimer el olengit aika kid el kuk tekingir a rechad er a beluu, a re members me a re diak el members. er a rechad er a beluu el ua ikel lolekoi a Alin me a ngka kid el Brandon, a ki kmal open el, e kede oureng e Alin el uasei a rechad er a Belau el rokui. Ngike el kot el ngeasek el mo lmuut er ngike el kot el chuodel a doureng el uasei kmo te me member er tia el Red Cross, le kid sel mla rullii el uasei ng di 50 cents. A lsekum ng 24 a rekim el mo er eou, me a lechub e ng 1 dollar a om 25 a rekim el mo er bab. Aika kid a kora somam el melekoi er chelecha el tutau a doi, e a lsekum ng ngar er ngii a lmuut el kora somam el oker, e aki mo melasem el onger. Kora tirke el mer kemiu, Chairman, me a lsekum ng ngar er ngii a bai kora ulebongel el somiu el kmung, e sebechir el ousbech er tia el taem. Ng ngar er ngii a ulebongel el somiu el melekoi el terung a uchei er a bo kongosimel? Chairman, ng diak el betok, ak dirrek el ak di lmuut el kmal di mereng a saul a ureor a diak el sebechel el mekedmokl a lak aika kid el ngeso me a support el ngar er a rechad er a community. Me ng again, tiang a ketengel el mo er ngii el branch assembly, a ki kmal invite, e encourage er a rokui el chad el mo sebechir el mei me le mei. A omei el oba a tekellem el diak el member, e again e ng di ungil, ng sei kid a techall e ng sebechel register el mo member, e mo practice er sel llemeltel el mo sengkio. Me ng te 900 a list el ki doureor er ngii, Mister Sadoi, ke medengei el ke dirrek el kmal mesaul el member er a Palau Red Cross. Sel list el ileko er kau a kumuchur e te 900 a current el members. That is not enough. Dirrek el ngar er a ikel expected el mo mekedmokl er a Palau Red Cross Society el uase bek el rak e dolengasech er ngii er a sesei el basent, me ng I believe e sel kuk ochur el kired el reach er ngii by year 2020, a kired el reach er a 1000 el members. Me ng oeak aika kid el dersta el mekekerei el ureor, e aikei a techall e kede invite er a members. So again, ng kmal ngesonges a dorreng a saul, me kom kmal mesaul el ngar er ngii el obengkek el ngosukak el mereng a sulir a rebek el chad. Thank you. Okay. A dal uaisei e Sadoi, e ak di mo omengesimel el uasei, mekesai el tekoi a bo el dmeu a rengud el kirel er a chelsel a klengar er kid. E ngak a sebechek el uasei tia el ureor er a Red Cross a ta er a ikel tekoi el ngak a sebechek el ta er a klebesei e bo kdengchokl el mla mo diak el sebechek el mekerang e Alin, kau me a Brandon, e ak uasei ak ta er a proud el mle ta er tirke el chad el mlo er ngii a chimak er tia el Red Cross. Ngak a kmal olengit er kemiu a rechad er a Belau el uasei mei me dengesuir a Red Cross, e bo lsebeched el dirrek el okiu tia el urered er a Red Cross e bo de proud er a beluad er a beluu er a Belau. Ng di aika kid a ongtimam, e ak kmal di okiu tia kid el rasio er a Sadoi, e mereng a sulir a rebek el chad, e kmal di mad el dmui el kemam a executive director, me tirka kid el rokui el mekekerei el chad el sechal me a redil, el oungerachel er tia el urered er a Red Cross, e mengiil er kemiu, e Sadoi. Me ak kmal olengit el uasei molemolem el siotai er a rebek el chad, tirka kid el 900 me a derengel el chad, el members, me a ngii di el chad er a beluu el soal me dirrek el sign up el mo member sel taem, aki kmal mengiil er kemiu er se kid el October 30, se ng Thursday? Wednesday. Wednesday, kom mei Wednesday er a next week. A da di le bo er tiang, e kom kmal mesulang.